Te hia rau tāngata i tae atu ki te whakapuaretanga o te Kura Kaupapa Māori o Hokianga. Kei te wāhi mokemoke o Koutu te kura e tū ana, arā, kei runga ake i te whanga o Hokianga. Hei tā te pūrongo a Whatitiri Te Wake, he mea whakatū te Kura Kaupapa Māori nei i runga i te hiakai o te hapori kia ako wā tātou tamariki, otirā wā rātou tamariki i te reo Māori. E pāoro ana ngā takutaku me ngā karakia i te ata pō. Hei tuwhera i te Kura Kaupapa Māori o Hokianga. Nei rā te puawaitanga o te whakaaro tuatahi, ā, ko tēnei rā kua ia, kua ia te whakaaro, kua ia ngā mahi o ā tātou mātua tūpuna. Kua roa nei te whānau o te kura e whakapau kaha ana ki te tutuki i te kaupapa nei, ā, hei tā ngā tumuaki takirua nā te ū o te whānau ki te kaupapa i ea. I ēnei rā, kei, kei ngā ringa o te rangatahi te reo o tātou tūpuna, te reo o tauiwi hoki, mā te hīkoi ngātahi ka tū rangatira ahako te aha. Kua toru ngā wāhi i tū ai te kura mai i tōna orokohanga i te tau 2002. Hei tā te kura kua wātea rātou ināianei ki te whakawhānui i te nama o ngā tauira e kimi tūranga ana ki tō rātou kura. Tu atu ki nga whare ai ataahua wera, engari ko tenei whenua te whenua i takahi o tatou tupuna, no reira he tika i waihotia e ratou nga tapuwae mo a tatou tamariki mokopuna. Kāore i ārikarika ngā hua nui ka taka mai i ngā akoranga o Te Aho Matua ki ēnei uri o Ngāpuhi, Ā, ko te reo me ngā tikanga o Hokianga te aronga matua. He ao pēnei, ā, horekau i ao tua atu i a mātou i Hokianga, tēnei whenua. Ā, te mea hoki, ka rongo ngā tamariki, ngā akonga, i te hōhonutanga o tēnei takiwā, ā-wairua, ā-tinana, ka putaputa mai ngā kōrero e pā ana ki tēnei whenua, ka mōhio ai rātou i ahu mai mātou katoa i hea. Kua whai wāhi atu tēnei kaiako o Te Kura Kaupapa Māori o Kaikohe ki te Kaunihera o Te Hiku o Te Ika. Hei tāna e whanga ana rātou ki te whakakaha ake i te reo i te takiwā. Tērā e titiro ana mātou o te Kaunihera ki tētahi pepa ōkawa e hakamana ana i te reo, ana, ko te mana o te reo, kei roto i te Kaunihera, kei roto i te hapori, kei roto i ngā kura kaupapa Māori pēnei nā. I marika ka para ēnei uri o Te Aho Matua i te ara o te reo Māori ki konei, ki te Hokianga nui a Kupe. Whatitiri te wake, te karere.